5, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV kiringa, ikiwa korentera, emerunge, chinka kichonsi, Ndizi TV, obwensu, uomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabwo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo ayeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano Chinsa Isano ni Ibere n'igideke komunisano chiamogaso Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Nekinga kichana cha bene ko kwari na SMS yetu ya mangana mayiri lenko mayina letu enda to kusangira guria kete go kaboni gali tukoni ya Jumatatu chitariki 20 mutinyo 12 mwaka jubere ne 20 no yo moigo ngo sababe na nje ko kamari nyeruna matuko ni ganda to kumnyoka mono anene ka turi tiko chukoro mwaka yo bono twatigira matuko 10 nelimo enda tunya to kora o mwaka oyo iga ni metebuna abantu mbere to kwerigania somo yiga bwe Christmas ne emega ago bono igone riri bageri abene gukwarigania SMS yetu ya mangana mayindi ngumanyina rero twendete gusangireria kabe amona inche goikoma eri buna botambe ile tariane Brighton Makori. Jumurire ni como basukano obwebara onyarego okrekana asensemo ya Nyataro imehie para enene ya Kisi Kirigori zikorengana birori nigo egari eyo yanyoro basukano yari kuru asensemo ya Kirigori zikorenda kroya ikase Chinsa mejo okugoro kwanyara ko wate ko kwerera egari eyo ko ninga gose ko ase enseme yo bari banyora chingoma nigo bairirwe oika ase chingitali ao imeyo mojo songe rikonyora obubwenia nigo todebuna ba kembanyora chingoma chirichire igoro mono kolende nigogendete ko nyoro burwali ase chingitali abasaki baito nigogendete kwarigania roboti olio inde bakoirana banyare bako mbandete utubwate lingana elio tuchigukote ikaruchukora Chinsa 10 togote inarali ali agendete koene kyokorwa sense meyigo se bali bairwa ase chingitali ngakibandete ko bweni wase chinsemo echumba sokono yo nigo irera egari yenisani ko gwateka eyate ko kugoro eyare korwa sensemo ya Kirigori go chasomo chobosongo eyerera buna nigo yate ka kugoro na goturungana chintunda chinyinga senseme yo ukorengana birori nigo bate biruna bali banyora chingoma nigo bairu kachinyagitali au asibagendete konyora obobweni gobono ntochi konyora konyora n'abanyanyimbo gusabate niba abanyanyimbo ase chipara chito ende bacho totebi naralia yo gobono abari kwito baendete gutubwateri oroboti oruo kero tugutigana nabo nigo tokugenda goika asensemo ya tabaka bona somwe MC otabaka wo Daniel Ombasa bebo atebire buna
buna niga akire kikambero na mbuya korengana nigo kieteti gose giatineti asigeka egware gotarusigu ase ensemeyo niga kwene kibuna konyore factory yegware nigo yakire kwagajwa sensemo ya Kachiado yeyirire buna abamenyi bensemeyo kwe murungania bune factory nigo yatakire kwagajwa ase ward ya Tabaka ime ya South Mogrango kone nigo bona atebire buna nobosoku sana factory yegware gochikwagajwa isiko ya account ya Kisi iyo etarigo produce kusitari koreta egware tigatonyore roboti oruna Ombasa ayakwanaya Nchamarieta no Ombasa Pepo Daniel igondo mo MC we ward ya Tabaka iye gotoka ase South Mogrango na Tabaka manyete ni ward ya manyire na mangane y'ikigware asoko bacha bw'ikigware egento ndakwane nato chigokora omwaka nkelina substone yito koroka chigware nero egold y'omuntu otabaka amatukaya aerirange mutinyo yomo chigware nchanze tokorusigu ewodi ya Tabaka na chiwodi chinde chigari cyari korugusi chirange chigari emeronge ebere chikobogori chitani emeronge nekeregari igo chitani 2000 cyari korugusi chikoiruma ese gware factory ya rosi gware Kachiado chikare korose rwo egware neyo mugusi neyo mugirango neyende nerebo basi onye factory ekwagachu tiga yagachu gusiga abana baito bari basomera tamangana y'ikigware bande basomera tebintu awao etokema banyorire egware ye ebesa bakonyora kurwo so egento keriya chetebuna court injection etenenti okurusi gukori kwe chigwarari twari kubori mweshimiwa baitu bagusi na mono mweshimiwa Soro twarigiri chisignature ngoko atore oire Nairobi o petition in the National Parliament ekwende biri eri ya etetiu ebe kuboronge egware kobacheka tebasa koru amabwaga itagusi Togosuka bosibono yokorie kero kyobo jumbe asebunge ya Kituja South Andrew Maubi ni gobono amoiro koboko mugwasiri bweji gosori imeye county ya Kisii Duke Mainga asebono atebire buna gosamoiro koboko buna kero kende gyonsi ago chikorigini gago chikomosira rikwena kebuna ngoirare obubuyi obu ensemo gose ase gerokiri araboli ni gaya kwaneta ya abugoro ensemo yeto no ime ya Kenya ibunge ya machoge burabu karo batwari tumusangano oyomo bugosira gose bugogigeria ogosaru kwa bana abanyaruka muswada ole gatindi speaker lakini tikatotema kwa robo speaker muswada wa tabanga at a meeting held today the which day the 19th of December 2021 at Bombaba isn't it yes Osweta at Osweta grounds abantu balengo mukutano monene bantire nga Duke Mainga te agende achikotwara will as many as of that opinion say hi will as many as of a contrary opinion say there the highs have it onye muandigirire ro squeeze in compose inde relax dingor nilina agatienire mono eze gajo na yo ri to kwa ground ni different bitu kwa ground ni different to gutiena ega ni idio very mature wapi meri to no boromba to igwana ine wapi pima kuruare abantu nabanya ukwana nonye kuram jamana wa mituna kongo bateri no ndo kwenzo kondama nkumuhaki tualiye sukumambo kelito ukuri because yeze yeida umugambi you have to take everything deep on your heart so na basabire kamuranche onye muamwire ndendekore by the show of the hands ngonga ndira murenga ngene ndigiye kinda ari gikuchizika ari torigiye toreto mu machoge nera kore kwenda chitamu muamwire Ekero abantu bachakire mega ye Christmas na gosherekea ni gobone kiombe kemo kimanyikana tuna Institution of Engineers kekuragwa no musubadi damalisio yaro bachakire muroberio bene irikwena kyabuna bali batari kwenyara nene abana kasi nyumba abana bali chintakana gose bali barasye overnight banyorire ekibakobeka munu no ni chianga chiri bakobeka bono nigo bakorete etaro yabo kuchiase ase nyumba ya Baradas Children Home ali asomoji o Nairobi asomuse kitandere gutwara ni roboti urukorende nyora ngaki omuswadi damali cyamo nabande bare goteba Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mentoring
and trying to instill the engineering message to them so that at a young age, those who want to become engineers, they're able to see their role models in engineering, people who they can emulate, people who have made it, so that they can also see that engineering is a worthy course to pursue. From the engineering perspective, we're able to check whatever they need, maybe if they need water storage tanks, if like now here they've said there is like something they need to pave the roads. Since we have the expertise, we can come in, maybe give a consultancy, the materials to do it and the expertise to do it. Because we are a charitable organization, we depend majorly on donors and well-wishers. So today we were privileged to have the institution of engineers visiting to come and spread their Christmas cheer with our kids, and we are really grateful for the kind of support that they've given to us. As you can see, they've donated a lot of stuff to the children, and we are really grateful for them. Kurwa senseme ya Nairobi nani otokwenda gwika sensemo ya nakuru asebona basaye bari bakomoko boko omorai omokonyi bumorai bwense Dr. William Ruto nigo bana bateberu na nigo bagochi kugendera kumosira na korora buna osoire State House gose ikuru anekero omorai yakuriegero kyo president bo mwaka ogoja bego nigo bamochirie umo wasiri bo borendi boime Dr. Fred Matiang'i asebona bamobori buna hanyare kagotingi oborendi na gotatebya bakenya ase ago support gose ninga kwa okoboko asobochori bogocha. My name is Collins Chemenjo, Rift Valley Youth Naruto Chairman, and we are here today in Rongai constituency, Nakuru County, for our work as Rift Valley Youth Naruto, whereby we have been engaging grassroots mobilization in this journey of Hustler Nation to ensure that the movement of William Samoei Ruto is solidified in Rift Valley as a region. And we have engaged ourselves and agreed that this movement here in Rongai constituency, we must launch it and install to be the UDA zone. Jina mimi naitwa Wesley Kipchumba Karasta. Nataka kukashifu. I want to condemn in the strongest terms possible the action by the Honorable CS for Security, Dr. Matiang'i. Ile maneno alifanya jana kule Bahati, tumesikia imetuhusunisha sana. Na tunasema hiyo ni mbaya. Sisi kama Wakenya wapenda amani, sisi kama UDA wapenda amani, tunasema nini? Shindwe! Karoto kusuka bosio mwanjo muleni otokwenda wikase bitie tumaya kumanya chikosori nene kro chikosori chia egekombe kia matoke memorial kia kerete aburi tukurigoro asebono timu ya Ichuni combined yerete obubuyobu maega yoko yikora timu ya Small Simba FC kurwa ase bunge ya South Mugirango nigo Ichuni combined yanyorete obubuyobu maega yoko lengania egoria ya ase Chinsa chabutambe kolende karobaje ta sense marriage penalty ikabua timu iyo ya Simba FC bono Ichuni nero timu ya bene yerete egekombe gusianyarete kuiro bubuyobu ubwa egekombe kia matoke memorial cup anene matoke uyu gochikorigie bwateganga yayo kuri kiroki bugabana ase county ya Kisii. Mwanjo muri ya yunaro twa kwari aniria ase MS ase Chinsa jiakorende na arito ndate gukubwateria nere buna ebura buru nigo yateka ime yomochi obosongo ekero abana boda boda bamochi oyu batwara esagesaga ime yomochi oyu roboti ondo ndate gukwariganira nigo chikoronyora ase njera yobukera chikoraga Chinsa 10 boigo nigo omurai bwense arobereti gochigotwara enkwana ya bene gochiasaba Kenya bonsi ase marogora ya bono ase bone miroberi ya bene yabekirwe
asigika kitari gitambo muraibwense na achigukwanira abakenya anene kero nabara achigukwanira mang'ana COVID-19 unyore na ibirengo bya COVID-19 igo bya anyare bikoimuka igoro mono nandi nakwanira mang'ana yoburendi nandi nabara kwanira mang'ana ye Christmas musimu tokwenda na para anene ekero obosombe gwendete kwenda kiwa ime yensi itu ya Kenya ekero bona abantu baendete kuyarigani asime yega ao mwanju muriria oikabundoje no nkobutorera mang'ana aitama ibina twendete kuyasangiriria lakini naboko yanyobanande chikoraga chinsa 10 chabono maragoba igo tosuka inyurana nabakwenda gutubwatia se mitandao yaito Sensa Media Facebook tonyore Ndizi TV News na Sensa Media YouTube tonyore Ndizi TV News na Sensa Media Twitter nabago to tweet @Ndizi TV News baigo nabago sanga kerengeri kyao wetera ase namba yera skin yao nabago to teringa yuturi tikoru imerobiri yetu ngakyonye bwatete eri tunyato gosanga na gosuka ase enchera erebuya yobono tuatumirane chikoraga chinse cyo cha 10 ichinsa chikoraga chinsa 10 no chikunyana na fini sento nyanja eri nachikokotebia mang'ana ayo asenjera yobikera no chikoraga chinse cyo yo gendera kubwati merobiri yetu kuna botambe ndoke Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga